hwn Tenantiaid yw ein Grŵp Craffu, sydd yn ymchwilio i newydd ac yn cael hwyl wrth wneud hynny. Maent yn dadansoddi gwasanaethau newydd o bersbectif y tenant mwyn dod o hyd i welliannau. Gallen nhw edrych ar wasanaethau rhengflaen fel casglu'r rhent neu'r gwasanaeth trwsio, ond gallant hefyd edrych ar wasanaethau ystafell gefn, fel adnoddau dynol a recriwtio staff. Hyn i gyd mwyn gwella'r gwasanaeth i'r holl denantiaid gobeithio. The opportunity of actually doing scrutiny from a tenant point of view was just too hard to resist. I thought if I could make a difference to tenants' lives, it would be worthwhile. Mae Emma, John, Cath, Sandra a Heather yn cyfarfod unwaith y mis, yn siarad gyda staff newydd, tenantiaid eraill, a hyd yn oed yn mynd ar ymweliadau arfer gorau i gymdeithasau tai eraill. I'd like to call them our critical friends because that's exactly what they are. They really want the best for tenants, they really want the best for our services. They can critically analyse our services whilst also not allowing us to take things to heart. Mae nhw'n ysgrifennu adroddiadau ar eu canfyddiadau ar faes o wasanaeth. Mae'r adroddiad yma wedyn yn mynd ger bron Bwrdd Newydd i argymell pa newidiadau sydd angen ei gwneud. Ym mis Gorffennaf, enillodd y grŵp Grŵp Craffu gan Tenantiaid Tipas Cymru am yr ail flwyddyn yn olynol, gan ennill y wobr gystadleuol hon am graffu'n llwyddiannus ar 9 maes gwasanaeth ers ffurfio'r grŵp yn 2009. Disgrifiodd Tipas Cymru ei hymrwymiad i'r grŵp fel ei bod yn eithriadol, a dywedwyd bod ei presenoldeb yn y maes yn ysbrydoledig. Os hoffwch chi ddarllen adroddiadau'r grŵp, cysylltwch â ni wrth fynd i'n gwefan.